Ho, ho, ho. Fuort. Kom. Ah, ik ben net hynders, dêr ha ik altyd fol fan sitten. Hoe mei je dat sizze? Ik fyn it gewoan machtich. Machtich moai. Ik wit oars hoe ik it sizze moat. Ik bin in jier of sân tink ik dat ik in pony krige en neitiid ha ik noait wer sûnder hynder west. Ik fyn dit gewoan fantastysk. Ja, ik ha in hiel protte boere-ark. Ik tink wol wol 40, 50 masinen. Alles wat foar hynders is. En ja, ik fyn dat hat wat dat ik ik tink ik wol fiif meanmasinen ha. Ja. Ja, en en dan hiest hjir twa gernieren, dy hienen ek elk ien hynders meanmasyntsje. En doe holden dy op, ja, no hie ik se fier foar de tiid al frege, as jim him ferkeapje wolle, dan wol ik him graach ha. No, en dat is ek sa gebeurd en ja, sa ha ik alles wat by mekoar skarrele. Ja. Ja mar, fuort. Ja, dit is wol in antykje, ja. Mar it binne de âldsten no ek wer net. Ik ha ek noch wol in foarkjeskodder. Dat binne echt antykjes, ja. Foar hjoed-en-dei is wol in antykje deuze fansels, dat is wol sa, want hy wurdt weinich mear brûkt. Hjit al fierste stadich, hè. Ja, en wêrom brûksto it dan wol? Ah, ik fyn it myn hobby, hè. Ik fyn it machtich moai wurk, hè. Ja. Ja, wat is dat? Ja, ik wit net, dat is ja, mei hynders omgean en sa. Ik fyn dat fier wol it moaiste. As in hynder foar de kar hast en in blokje op 'e dyk om, dat is ek wol moai, mar dan bin ik mar noait samar útriden, der moat wat gebeure. Mar oar, it is sok moai wurk, hè. Mar we ha der altyd sa min tiid foar. Ja, mar do hast der wol tiid foar. Ik meitsje der echt even tiid foar. Ja. En wat fine de hynders hjirfan? No, dat kinst wol sjen, hè. Dy docht mei plezier, hè. Dêr hoecht net in swipe by, hè. Nee, dy fynt it fantastysk. Mar miskien rûn se leaver by hun maten yn it lân. Ja. Mar ja, goed, wy moatte ek wat dwaan en sy kinne ek wol wat dwaan. Hey. Kom mar jonges, hjir komme. Goed zo. Mar se sjen, ik ha de lei weten dy hynders dogge presys wat ik wol. Dat is toch fantastysk dat dy dieren sa foar dy werke wolle. Dêr krije je pikefel fan. Fyn ik teminsten wol. En as we no pakje lade moatte, dan set ik se even yn de lege giering. Dat is wol wat eigenwiis sein, mar dan krûpe se der ek wer oer it lân del. Ho ho. Super jongens, super. Ho ho. Ho. Ja, as jonkje zijnde, dan stier ik der altyd al fol fan. Us heit hie hie froeger ek sa'n masine, mar dan wienen it izeren tsjeltsjes, dat wie in rotding op 'e dyk. Mar ja, Ik ik wurkje by it wetterskip. De dyk ûnderhâlde, meane, keunst struie, stek meitsje, mollywenters en ja, ja, fan alle, fan alles. Ja. Ja, dat is ek in superbêste baan, mar ik fyn dat moaier. Mar ja, hjir kin ik net fan leve. Ja. Ik ha noch thús, ik ha no fjouwer hynders. Dat hynder ha ik ferleden jier fan in broer fan my krigen. Myn broer is ferleden jier stoarn, dy is 70 jier wurden troch kanker. Hy sei, dan krijsto dat hynder fan my. En dat is wol sa'n apart beestje, dy neam ik ek de Ferrari. Dy kin sa ferrekte hurd rinne foar de wein, ja yn it span ek wol. Mar en dy wurde feilichs ek noait wurch. Nee, dat is sa'n apart beestje. Of as we no ek oan jûn 12 oere ta stean bliuwe, ik wit net wat de swarte docht, mar dy bliuwt sa stean. Dat is fantastysk. Ik ha mei dat hynder ha ik him ek nei it tsjerkhôf brocht. No en dat ha ik jim sein, ik sei, ik sei dan doch ik dyn brune foar de wein. No hy sei dat kin wol jong, sei er. Hy sei dy kin dat ek wol dwaan, mar allinne moat de minsken wat hurder rinne tink ik. Hy sei want hy kin sa stadich net as dyn hynder. Nee, ik sei dat is ek sa. No, ik sei we sjogge wol hoe't it komt. Ja, hy sei, ik ha der dach gjin erch mear yn. No, sok praat hawwe we dan mar wat. Moai toch? Ja, ja. En it is super moai slagge, ik ha him oan it grêf ta brocht. Ja. Ja. Kom maar, kom maar. Trochsette. Goed zo, braaf.